Witaj. Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. Dzisiaj budowa łotra na poziomie 100, szybki ostrzał. Jeżeli poszukujecie budowy dla łotra, która pozwoli Wam pokonać wszystkich Uber bossów oraz pozwoli Wam na przejście bez śmierci przez skarbce o randze 100, to zapraszam na film. Rozpoczynam od statystyk podstawowych. Moja moc ataku to 16686, pancerz 15243, zdrowie 23343. Moje odporności wszystkie zostały wymaksowane. Rozpoczynam od ekwipunku. Hełm. Moc przedmiotu 925 plus 25 po ulepszeniach, plus 60% do odporności na ogień, plus 55,5 odporności na trucizny, plus 1310 punktów maksymalnego zdrowia i plus 10% redukcji czasu odnowienia. Aspekt zyskuje 5733 punktów pancerza, ale mój odskok ma czas odnowienia wydłużony o 100%. Kamień, rubin, 4% do maksymalnego zdrowia. Starożytny napierśnik, moc przedmiotu 925 plus 25 po ulepszeniach, afiksy plus 13,2% do obrażeń, plus 26,2% do całkowitego pancerza, plus 1159 punktów maksymalnego zdrowia i 9,6% redukcji trwania ograniczenia kontroli. Aspekt przełamanie maskowania zwiększa odporność i maksymalną odporność na wszystkie żywioły o 10% plus na 4 sekundy. Zabicie elitarnego wroga skraca czas odnowienia maskowania o 10 sekund. Jest to aspekt, który dotyczy jednej z moich umiejętności. Tutaj mam maskowanie. Umiejętność ta zapewnia mi ukrycie na 5 sekund. Oraz nieustępliwość. Starożytne rękawice, moc przedmiotu 860 plus 25, afiksy plus 63 do zręczności, plus 13,2 do szybkości ataku, plus 11,3 szansy na trafienie krytyczne i plus 4 do rangi szybki ostrzał. Aspekt umiejętności zadają obrażenia zwiększone maksymalnie o 20% razy, w zależności od dostępnej wartości podstawowego zasobu podczas jego użycia. Pełna wartość podstawowego zasobu przekłada się na maksymalną premię. I chodzi tutaj o użycie tego naszego podstawowego zasobu. Moje spodnie, unikatowe starożytne spodnie Wola Trybala, moc przedmiotu 911 plus 25 po ulepszeniach, afiksy plus 25,5 do obrażeń, plus 4 do zapasu mikstur, plus 8 do maksymalnej ilości zasobu oraz 17,4% redukcji obrażeń od pobliskich wrogów. Aspekt zadaje obrażenia zwiększone o 38% razy, gdy posiadam nieustępliwość oraz przez 4 sekundy po zakończeniu jej działania. Kiedy zyskuję nieustępliwość, otrzymuję 50 punktów mojego podstawowego zasobu. Kamienie, rubiny plus 8% do maksymalnego zdrowia. Kiedy ten aspekt jest uruchamiany i zadaje obrażenia zwiększone o 38% razy. Ten aspekt uruchamia się w momencie, gdy używam umiejętności maskowanie, czyli maskowanie daje mi nieustępliwość oraz moja moc specjalna, klon cienia. Dzięki tej umiejętności specjalnej uzyskuję nieustępliwość na 5 sekund po użyciu klonu na cienia. Moje buty, unikatowe starożytne buty, buty pogromcy bestii, moc przedmiotu 892 plus 25 po ulepszeniach, plus 3 maksymalne ładunki odskoku, plus 21,8% szybkości ruchu, 9,4% redukcji obrażeń, 6,5% redukcji czasu odnowienia i 21 do maksimum mojej energii. Aspekt, kiedy używam mocy specjalnej, moja następna umiejętność główna zużywa całą moją energię
i zadaje obrażenia zwiększone o 1,5% razy na każdy zużyty punkt energii. Użycie odnowienia przywraca 5 punktów energii. Ten aspekt uruchamia się w momencie, kiedy używam mojej mocy specjalnej. Moją mocą specjalną jest klon cienia. Moja broń, starożytna kusza, moc przedmiotu 925 plus 25 po ulepszeniach, afiksy plus 48% do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom, plus 84 punkty do wszystkich współczynników, plus 144 do zręczności, plus 60% obrażeń od trafień krytycznych i 57% obrażeń od umiejętności głównej, czyli od mojej umiejętności głównej szybki ostrzał. Aspekt trafienia krytyczne umiejętnościami głównymi zwiększają moją szybkość ataku o 46% plus na 5 sekund. Kamienie, szmaragdy plus 24% obrażeń od trafień krytycznych zadawanych odsłoniętym wrogom. Moja następna broń to jest Trybun Zagłady. To jest Uber, unikatowy, starożytny miecz. Możecie go zdobyć po pokonaniu Duriela. Moc przedmiotu 925 plus 25 po ulepszeniach, plus 26,2% obrażeń, plus 29,2 obrażeń od umiejętności głównej, 41,4% do maksymalnego zdrowia, rewelacyjny afiks oraz szczęśliwy traf. Maksymalnie 5% szans na wyleczenie 1587 punktów zdrowia. Aspekt szczęśliwy traf. Istnieje maksymalnie 25% szans na zadanie 8963 punktów obrażeń cienia pobliskim wrogom i zmniejszenie zadawanych przez nich obrażeń o 20% na 5 sekund. Kamień, szmaragd plus 12 obrażeń od trafień krytycznych zadawanych odsłoniętym wrogom. Jeżeli nie macie tego miecza, możecie użyć zamiennika, którego ja używałem wcześniej. To był taki starożytny sztylet. Moc przedmiotu 925 plus 25 po ulepszeniach, plus 30% obrażeń zadawanych pobliskim wrogom, plus 42 punkty do wszystkich współczynników, plus 72 do zręczności, plus 24% do obrażeń od trafień krytycznych od nasyconych umiejętności, czyli od mojej umiejętności nasycenie cieniem i plus 22,5% obrażeń od umiejętności głównej. Aspekt umiejętności podstawowe zyskują premię 29% plus do szybkości ataku. Kamień, szmaragd plus 12% obrażeń od trafień krytycznych zadawanych odsłoniętym wrogom. Moja druga broń, starożytny, unikatowy sztylet potępienie. Ten sztylet możecie zdobyć od Barszana. Moc przedmiotu 865 plus 25 po ulepszeniach, plus 30% obrażeń zadawanych pobliskim wrogom. Następny afiks plus 10,8 szybkości ataku umiejętności podstawowe, plus 30% obrażeń od trafień krytycznych, plus 26,2% obrażeń od umiejętności główne oraz 19,5% obrażeń zadawanych przy użyciu broni do obu rąk. Aspekt moje umiejętności główne zadają obrażenia zwiększone o 38% razy za każde zużyte punkty kombinacji. Umiejętności podstawowe wykorzystujące tę broń mają 30% szans na wygenerowanie 3 punktów kombinacji. Czyli moją umiejętnością podstawową jest rana kłuta i używając tej umiejętności mam 30% szans na wygenerowanie 3 punktów kombinacji. To są tutaj te moje punkty kombinacji. W sumie mogę wygenerować 3. Bardzo często się zdarza, że posiadając tą broń na wyposażeniu pojawiają się tutaj od razu 3 punkty kombinacji. Mój amulet to starożytny amulet, moc przedmiotu 831 plus 25 po ulepszeniach. Afiksy otrzymuję
plus 25,2 odporności na wszystkie żywioły, plus 10,9% do zręczności, 9% redukcji obrażeń, 14,6% redukcji obrażeń od pobliskich wrogów oraz 13,9% redukcji obrażeń od odległych wrogów. Aspekt szybki ostrzał, czyli ta moja główna umiejętność, która zadaje obrażenia, ma 68% szans na odbicie się do innego celu. Kamień ametyst plus 30% do odporności na cień. Mój starożytny pierścień, moc 919 plus 25 po ulepszeniach, otrzymuje plus 12% do odporności na wszystkie żywioły i plus 12% do odporności na ogień. Pozostałe afiksy plus 7,5 szansy na trafienie krytyczne, plus 23,3% obrażeń typu cień, plus 27% obrażeń zadawanych odległym wrogom i plus 1159 do maksymalnego zdrowia. Aspekt oparty na szczęśliwym trafie. Umiejętności nasycone cieniem mają maksymalnie 75% szans na wywołanie eksplozji, która zadaje celowi i pobliskim wrogom 3309 punktów obrażeń od zimna i wywołuje u nich 25% wyziębienia. Jeżeli wrogowie byli już wyziębieni lub zamrożeni, zwiększa te obrażenia o 100% razy. Kamień topaz plus 30% do odporności na błyskawice. Mój drugi pierścień to jest uber unikatowy starożytny pierścień. Pierścień bezgwiezdnej nocy, który możecie otrzymać od Uber Duriela. Afiksy na tym pierścieniu plus 7,5 szansy na trafienie krytyczne, plus 26,2 obrażeń od trafień krytycznych, plus 29,2 obrażeń od umiejętności głównej i 9% szansy na szczęśliwy aspekt. Zużywanie zasobu podstawowego zmniejsza koszt zasobów używania umiejętności oraz zwiększa obrażenia o 10% przez 3 sekundy, maksymalnie do 40% razy. Jeżeli nie macie takiego pierścienia, to możecie użyć innego starożytnego pierścienia, którego ja używałem wcześniej. To jest starożytny pierścień, moc 925 plus 25 po ulepszeniach, afiksy plus 7 szansy na trafienie krytyczne, plus 27 do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom, plus 17,2 obrażeń typu fizycznego oraz 24,8 obrażeń zadawanych odległym wrogom. Aspekt po zaatakowaniu wrogów umiejętnością podstawową, czyli moją umiejętnością rana kłuta, obrażenia od następnego użycia mojej umiejętności głównej użytej w ciągu 5 sekund zwiększają się o 7% razy, maksymalnie do 30% razy. I tutaj kamień nie powinien być ametyst, tylko szafir. To by było tyle, jeżeli chodzi o ekwipunek. Specjalizację. Ja mam wybraną specjalizację punkty kombinacji. Tutaj są te moje punkty kombinacji. Moje umiejętności podstawowe generują punkty kombinacji. Umiejętności główne zużywają te punkty kombinacji w celu wywołania dodatkowych efektów. Posiadając jeden punkt kombinacji, otrzymuję plus 13% do obrażeń. Jeżeli posiadam 2 punkty kombinacji, otrzymam plus 26% obrażeń od mojej następnej umiejętności głównej, która zużyje te 2 punkty kombinacji. Jeżeli będę miał 3 punkty kombinacji, otrzymam plus 39% do obrażeń od mojej umiejętności głównej. Punkty kombinacji generuję poprzez moją umiejętność podstawową, czyli ranę kłutą, oraz jest możliwość wygenerowania 3 punktów kombinacji dzięki posiadaniu starożytnego sztyletu potępienie, który posiada aspekt dający nam 30% szans na wygenerowanie 3 punktów kombinacji. Mój seneszal używam 2 kamieni zarządzających, zastrzyk adrenaliny i nawałnica. Zastrzyk adrenaliny wspomagam poprzez
takie kamienie dostrojenia jak geneza, czyli efekt umiejętności wspomaganej jest wzmocniony o 150%. To legendarny kamień dostrojenia czas działania. Jest to kamień o randze 10, to jest maksymalna ranga. Czas działania umiejętności wspomaganych jest wydłużony o 4 sekundy. I mój trzeci kamień dostrojenia to jest też legendarny kamień dostrojenia o randze maksymalnej, randze 10. Czas odnowienia umiejętności wspomaganej jest skrócony o 40% razy. Teraz kamień zarządzający nawałnica. Używam tutaj takich kamieni wspomagających jak zlodowacenie, czyli 60% obrażeń zadawanych przez umiejętność wspomaganą jest przez 5 sekund zadawane jako obrażenia od zimna, które powodują 35% wyziębienia. Następny kamień wspomagający to trucizna. 60% obrażeń zadawanych przez umiejętność wspomaganą jest przez 5 sekund zadawane jako obrażenia od trucizny. Co sekundę ta trucizna ma 20% szans na rozprzestrzenienie się wszystkich obrażeń od trucizny na kolejnego wroga. Mój ostatni, trzeci kamień dostrojenia to przeskakiwanie. Umiejętności wspomagane przeskakiwania mogą trafić 10 dodatkowych wrogów. To by było tyle, jeżeli chodzi o Seneszala. Na moje drzewko umiejętności wydałem 58 punktów. Z umiejętności podstawowych wybrałem ranę kłutą. Wzmocnioną ranę kłutą uzyskuję 2 punkty energii, kiedy rana kłuta zada obrażenia wrogowi o ograniczonej kontroli. Oraz fundamentalna rana kłuta. Rana kłuta powoduje teraz ciśnięcie 3 ostrzami na obszar w kształcie wachlarza. Każde z nich zadaje 35% podstawowych obrażeń od rany kłutej. Wróg trafiony co najmniej 2 ostrzami naraz staje się odsłonięty na 2 sekundy. Moje umiejętności główne. W umiejętnościach głównych mam wybrane szybki ostrzał na randze +9, w czym udział przedmiotu to jest +4. Z rękawic. Wzmocniony szybki ostrzał. Każda kolejna strzała wypuszczona przy użyciu szybkiego strzału ma szansę na trafienie krytyczne zwiększoną o 5%+, maksymalnie do 40%+, w przypadku 8 strzały. Zaawansowany szybki ostrzał. Szybki ostrzał zadaje obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o 30% razy przez 5 sekund po wykonaniu odskoku. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach głównych wybrałem solidność. Moja redukcja obrażeń z bliska jest zwiększona o 12% oraz przyznałem 1 punkt na umiejętność wysysające uderzenia. Umiejętność oparta na szczęśliwym trafie. Umiejętność oparta na szczęśliwym trafie. Trafiając krytycznie o pobliskich wrogów mam do 85% szansy na przywrócenie 1% maksymalnego zdrowia. W moim przypadku to jest 233 punkty zdrowia. Z umiejętności zwinności mam wybraną umiejętność o nazwie pęd. Mam przyznany 1 punkt na wzmocniony pęd. Wrogowie, którym pęd zadał obrażenia, otrzymują przez 5 sekund obrażenia od moich trafień krytycznych zwiększone o 15% razy. W umiejętnościach podstępu mam wybraną umiejętność maskowanie, dzięki której uzyskuję ukrycie na 5 sekund oraz nieustępliwość. Następnie wzmocnione maskowanie. Odzyskuję 40 punktów energii, kiedy wchodzę w tryb maskowania, oraz obalające maskowanie, umiejętność, która przerwie maskowanie, zawsze również sprawia, że wrogowie stają się odsłonięci przez 6 sekund. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach podstępu mam 3 punkty przyznane na nadużycie. Zadaje obrażenia zwiększone o 18% razy wrogom w pełni sił i okaleczonym, oraz 3 punkty na złośliwość. Zadaje obrażenia zwiększone o 9% razy odsłoniętym wrogom. Teraz moje umiejętności nasycenia. W umiejętnościach nasycenia
wybrałem nasycenie cieniem, przyznałem tutaj 5 punktów, następnie wzmocnione nasycenie cieniem, mam premię 15% plus do szansy na trafienie krytyczne przeciwko okaleczonym wrogom pod wpływem nasycenia cieniem oraz spojone nasycenie cieniem. Wrogowie zainfekowani nasyceniem cieniem otrzymują zwiększone o 12% razy obrażenia niefizyczne przez 8 sekund. Z umiejętności pasywnych, umiejętności nasycenia, mam wybraną umiejętność precyzyjne nasycenie. Umiejętności nasycenia zyskują szansę na trafienie krytyczne zwiększoną o 9% plus. Oraz zabójczy jad zadaje obrażenia od trucizny zwiększone o 3% razy. Oraz 3 punkty przyznałem na obezwładniające toksyny. Zatruci wrogowie zadają obrażenia zmniejszone o 15%. Oraz 1 punkt na przewagę alchemiczną. Zyskuję premię 1% plus do szybkości ataku za każdego zatrutego przeze mnie wroga, maksymalnie do 15% plus. Oraz następna umiejętność pasywna w umiejętnościach nasycenie to chłodna finezja. Zadaje obrażenia zwiększone o 15% razy wyziębionym wrogom. Premia ta wzrasta do 30% w przypadku zamrożonych wrogów. Na pewno się zastanawiacie, dlaczego mam przyznane punkty w moim drzewku umiejętności do pasywnych umiejętności zadających obrażenia od trucizny oraz od zimna. Mimo że nie używam ani nasycenia zimnem, ani nasycenia trucizną. Za to mój Seneschal ma tutaj kamienie do strojenia. To jest kamień zlodowacenie, który zadaje obrażenia od zimna i powoduje on 35% wyziębienia, oraz kamień do strojenia trucizna, który zadaje obrażenia od trucizny. Dzięki temu mój łotr może korzystać z tych umiejętności pasywnych. Moja moc specjalna, którą wybrałem, to klon cienia. Czas odnowienia to jest 50,46 sekund. Mój cień naśladuje moje działania przez 15 sekund i ten klon cienia zadaje równowartość 80% moich obrażeń. Dzięki temu też uzyskuję nieustępliwość na 5 sekund po użyciu klona cienia. Przyznaję 1 punkt na większy klon cienia, zyskuję nieustępliwość na 5 sekund po użyciu klona cienia. Mój klon cienia zadaje dodatkowo równowartość 20% moich obrażeń. Z umiejętności pasywnych w mocach specjalnych mam wybraną umiejętność przypływ adrenaliny. Podczas ruchu moja regeneracja energii jest zwiększona o 15% razy. Tutaj mam przyznane 3 punkty. Przyznałem również 3 punkty na umiejętność pośpiech. Kiedy mam co najmniej 50% maksymalnej energii, otrzymuję premię 15% plus do szybkości ruchu. Kiedy mam mniej niż 50% maksymalnej energii, zyskuję premię 15% plus do szybkości ataku. Oraz przyznałem tutaj 2 punkty na umiejętność pasywną rozmach. Po przejściu 12 metrów mój następny atak, inny niż podstawowy, zadaje obrażenia zwiększone o 14% razy. Z mocy kluczowych pasywnych mam wybraną precyzję. Kiedy używam umiejętności strzelectwo, zyskuję ładunek precyzji. Uzyskuję dodatkowy ładunek raz na użycie umiejętności, jeśli ta umiejętność trafi krytycznie. Zyskuję dodatkowy ładunek raz na użycie umiejętności, jeśli ta umiejętność trafi krytycznie. Gdy zbiorę 6 ładunków precyzji, moja kolejna umiejętność specjalna lub główna strzelectwa wywoła gwarantowane trafienie krytyczne i zada przy tym obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o 50% razy, co zużyje wszystkie ładunki precyzji. Te obrażenia są dodatkowo zwiększone o 15% razy mojej premii do obrażeń od trafień krytycznych. Moja aktualna premia to 159,4% razy.
To by było tyle, jeżeli chodzi o drzewko umiejętności. Teraz moje tablice mistrzostwa. Tablica podstawowa. Odblokowałem tutaj 2 rzadkie węzły. Węzeł odporność i rzadki węzeł rozkwit. W gnieździe glifu mam umieszczony glif walka. Zakupiłem w sumie 39 punktów inteligencji, co dało mi plus 148,3% obrażeń od trafień krytycznych oraz umiejętności wywołujące trafienia krytyczne przywracają 12% poniesionego kosztu energii. Moja druga tablica mistrzostwa to cios poniżej pasa z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem na tej tablicy, to rozmyślność plus 30% obrażeń zadawanych wrogom o ograniczonej kontroli i plus 100 do pancerza. Następny rzadki węzeł, który odblokowałem, to przebiegłość plus 30% obrażeń zadawanych wrogom o ograniczonej kontroli plus 10 do zręczności. W gnieździe glifu umieściłem glif domena. Zakupiłem 27 punktów siły, otrzymałem dzięki temu plus 53,5% obrażeń zadawanych pobliskim wrogom oraz uzyskałem premię 10% do redukcji obrażeń od pobliskich wrogów. Następny rzadki węzeł, który odblokowałem, to podstępność. Otrzymałem 12% redukcji obrażeń od wrogów spowolnienie oraz plus 10 do zręczności. Odblokowałem również legendarny węzeł cios poniżej pasa. Zadaje obrażenia zwiększone o 5% razy za każdego pobliskiego wroga o ograniczonej kontroli. Maksymalna premia do obrażeń wynosi 25% razy. I podążyłem tutaj w prawo. Odblokowałem rzadki węzeł opieka. 13% redukcji obrażeń od elitarnych wrogów. Moja trzecia tablica mistrzostwa to tablica mroczne zlecenie. Tutaj odblokowałem rzadki węzeł dawkowanie plus 15,6% do leczenia miksturą plus 19 do zręczności. W gnieździe glifu umieściłem glif zmniejszenie. Zakupiłem 29 punktów siły. Otrzymałem dzięki temu plus 7,6% do leczenia miksturą, plus 28,5% obrażeń od nasyconej umiejętności oraz plus 19 do zręczności. Otrzymuję obrażenia fizyczne zmniejszone o 10% od odsłoniętych wrogów. Ten glif zmniejszenie zapewnia mi premię plus 95% do wszystkich rzadkich węzłów w zasięgu. Następnie odblokowałem ten rzadki węzeł potencja, otrzymałem plus 58,5% obrażeń od nasyconej umiejętności, w moim przypadku to jest nasycenie cieniem oraz plus 19 do zręczności. Moją czwartą tablicą mistrzostwa, którą odblokowałem, to jest tablica chytry fortel. Z rzadkich węzłów odblokowanych na tej tablicy to wichrzycielstwo plus 200 do pancerza plus 10 do zręczności. W gnieździe glifu umieściłem glif nadużycie. Zakupiłem 42 punkty siły. Otrzymałem dzięki temu 66,5% do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom. Kiedy ranię wroga, staje się on odsłonięty na 3 sekundy. Efektem może wystąpić u danego wroga maksymalnie raz na 20 sekund. Następny rzadki węzeł to zwieńczenie plus 28% obrażeń od umiejętności głównej. W moim przypadku szybki ostrzał plus 10 do zręczności. Moją piątą tablicą mistrzostwa, którą odblokowałem, to jest tablica tajniki fachu. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem na tej tablicy, to awanturnictwo plus 24% obrażeń zadawanych pobliskim wrogom oraz 4,5% redukcji obrażeń od pobliskich wrogów. Następnie wichrzycielstwo plus 200 do pancerza plus 10 do zręczności.
W gnieździe glifu umieściłem glif Nocny Prześladowca. Zakupiłem 29 punktów inteligencji, co dało mi plus 57,4% obrażeń typu cień. Oraz ukrycie skraca czas odnowienia nasycenia cieniem o 4 sekundy. Ukrycie uzyskuję dzięki mojej umiejętności maskowanie. Tutaj jeszcze na tej tablicy odblokowałem rzadki węzeł koncentracja, plus 32% obrażeń zadawanych elitarnym wrogom i plus 10 do zręczności. To była moja 5. tablica mistrzostwa. Moją 6. tablicą mistrzostwa, którą odblokowałem, to jest wykorzystanie słabości. W gnieździe glifu umieściłem glif kontrola. Zakupiłem 30 punktów inteligencji, co dało mi plus 89,1% obrażeń zadawanych wrogom o ograniczonej kontroli oraz zadaje obrażenia zwiększone o 10% razy spowolnionym lub wyziębionym wrogom albo obrażenia zwiększone o 20% razy wrogom ogłuszonym lub zamrożonym. Odblokowałem również rzadki węzeł Fortel. Dzięki temu uzyskałem plus 10% do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom i plus 10 do zręczności. Moją 7. tablicą mistrzostwa, którą odblokowałem, to jest tablica Instynkt Leriany. Z rzadkich węzłów, jakie mam tutaj odblokowane, to podstęp plus 12,5% obrażeń przez 4 sekundy po uniknięciu ataku oraz tolerancja plus 3% do odporności na wszystkie żywioły i plus 10 do zręczności. W gnieździe glifu umieściłem glif nasycenie, zakupiłem 34 punkty inteligencji, co dało mi plus 101% obrażeń od nasyconej umiejętności. Użycie umiejętności nasycenia skraca odliczony właśnie czas odnowienia innej losowej umiejętności nasycenia o 0,5 sekundy. I to by było tyle, jeżeli chodzi o moje tablice mistrzostwa. Dzięki. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji i do zobaczenia na następnym filmie.